Выля хут купӑс. Ҫак ятпа Чӑваш Енре пӗрремӗш хут купӑсҫӑсен фестивалӗ иртрӗ. Унта ҫӗр ытла ӑста хутшӑнчӗ. Наци музыка инструменчӗпе хастар калакансемпе пирӗн корреспондент Елена Дмитриева паллаштарать. Канаш районӗнчи Владимир Стеклов ултӑ ҫулта алла купӑс тытнӑ та ҫавӑнтанпа вӗҫертмен тесен те юрать. Мӗн пӗчӗкрен сцена ҫинче пулнӑскер тулли кӑмӑлпа кашни уявра илемлӗ кӗвӗ каласа тыткӑнлать. Владимир Георгиевич конкурса тӗплӗн хатӗрленнине пӗлтерчӗ. Вӑл пӗр пултарулӑх тупӑшӑвӗнчен те юлмасть. Хутшӑннӑ таҫта та. Пӗлтӗр пулнӑ мӗнле Новосибирскинче Геннадий Заволокин ҫуралнӑ сестре. Ҫавӑнтан эпӗ дипломат международного конкурса пулса килнӗ эпӗ. Ҫавӑн пек. Сакӑр кун пултӑм ӗнтӗ унта эп. Александр Краснов мӗн пӗчӗкрен япӑх курать, анчах та ҫакӑ ӑна юратнӑ музыка инструменчӗпе калама вӗренме чӑрмантарман. Кӗвӗсене вӑл итлесе ӑша хывма тӑрӑшать, унтан тин купӑспа шӑрантарма вӗренет. Купӑс калама юрататӑп, асатте питӗ лайӑх калатчӗ. Ман тата аттен шӑлне, ӑна пичче теттӗмччӗ вӑл калатчӗ. Вот вӗсем ҫине пӑхсан пӑхаттӑмччӗ ӑмсанса. Ҫавӑн пек вара хӑнӑхрӑм, юратрӑм купӑс калама. Вот ачаран калама вӗреннӗ. Ну, нотӑсӑр купӑспа нотӑсӑр калап, нотӑсем тоже пӗлеп. Арҫынсемпе пӗрлех фестивальте хӗрарӑмсене те курма май килчӗ. Канаш районӗнчи Надежда Мартынова баян, пианино, аккордеон калама пултарать. Анчах та хут купӑс унӑн чуна чи ҫывӑх музыка инструменчӗ. Ведь пӗлмен, ман интерес пулнӑ та, эп вылянӑ та вылянӑ, тренироваться тунӑ пӗрмаях. Эп халь вӑтӑрмӗш ҫул выляп купӑспа. Выля хут купӑс фестивальте ҫӗнтерӳҫӗсене уйрӑммӑн тата ушкӑнпа палӑртрӗҫ. Тӳресене чи лайӑххисене суйлама ҫӑмӑл пулмарӗ. Сцена ҫине тухакансем чӑваш халӑх юррисем, такмаксем, ташӑ кӗввисем пӗринчен тепри илемлӗрех янраттарчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансенчен чи кӗҫӗнни Комсомольски районӗнчи вунтӑватӑ ҫулти Павел Бектимиров. Каччӑ ӑсталӑхӗпе аслисенчен пӗрре те кая мар. Пӗчӗк чухне асаннене илтнӗ меллӗ йывӑр купӑс ҫинче вылянине. Вара ҫавӑн пек мана интереслӗх пулчӗ. Эпӗ ӑна юрата сассишӗн питӗ хитре. Фестиваль Пушкӑртстанран, Иркутск, Самар, Мурманск, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен тата Чӑваш Енри хуласемпе районсенчен килнӗ хастарсене пӗрлештерчӗ. Куракансем сцена ҫине тухакан кашни артиста тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Ҫапла халӑх музыка инструментне юратнине пӗлтерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшли ҫӗнтерни мар, хутшӑнни терӗҫ ӑстасем. Кунта вӗсем пӗр-пӗринпе паллашни, чунтан купӑс каласа ҫынсене савӑнтарни паха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.